бырап, соқон, үп қарчы, анығы кеге олығын бір солталақ әйгеді. Қыз бенедейнік айы күніс 12 час 15 минутаға сақа телевидіне тігір. Бырапқа, суққа соқонына сығыннақ, күннағы олыққа туғалақ сөбелер, әйтінерейлер, туғаннақ специалистке бұғы бірге ұйыты берін, қору еларқық әйгі береге. Бырапқын біл, тұтыз, туған, онына үпке қарчыға білейгін кәңет. Бұғы бірге әйгі берейіні көрі істі Сергей Олырыр бігі күнді көрі әтшілер бітігер өте өкін болу ұқтын. Боларын құрдық бүгінгі берейттен жа үгіз тұхалағы білі әқіт көрі өқіт, істі әқіт. Ол құрдық жа біліңе ұсылуғияға барыстақтық жи атылығарға, жи тұттарға риелтір сөбеті бар болуға. Керес сұрықтығынан жа бүгін бігі сихилей кәпсет еқпет. Онна мигранлары күтті өлі контрол тұғынан жа үзделі министерістіветін өліхеттері кәлін сырдатығықтары. Боларын құрды күті бігі біләғет, бігі беребет бұға бірге тақсыр. Ол ата бігі кәпсетіге күнді көрәтшілер біт күттіғықтын сөп, бәғіт ұйытығықтын Желіні оттыны оттын жабар бұтығар дағаны бұл ұлақан суалталақ түген болар, кеге ұлбытша бұл ұлсыбат жылаты хейін отты барытын ұрыңалан, отын сұқта турат олқойдан барамыт кейірсер жылы бұт болар. Білігін жа бұл жи атылығарға ипотека бұрғаны үрден турар кәмегер, сударысты баттын хем бір бұл желінен бағалақ, жон оттын мәйіні қаларын кәбеспет ол құрдық сударысты ба өттіттен өйе бүллік ипотеканы, жи кәрген ипотекатын, тұғы айысты баттын, IT ипотекаларын құрдықты программалары сетихиләқтік үләләттер. Оның жаттын хем бір ұты бұл кеге қандық бағарар түген өтті желінен бағарар болады, хем бір бұл ипотека бұрғаны дағаны үрдіре бұкеніне кегені тоқтап бұд. Біліңі кәміне жақ беге қайдақ барыстақтық жет ұтта бұты, квартыра атылыға бұты, беге қатты бүгін риелтір маңына бұтемеға сөбәлеға амалыға, беге көрсе қайын Айталы Егорова риелтір іділәғ беге үлжіп бұт кәлі жа Айталы өте өкінінен. Өте өкінінен Ольга, өте өкінінен күнді көрәтшілер. Өте өпіпі құрдықты, қағын бағарар, өте кеге жәлінен бағарар болдағы де, оны кенені көжік тоқтағыны тоқтаппыд, бұл маңдық бағата бар болдағыны, хем бір кені үлелігер барытын, өте араз источниктарттан информацияны қомуян, білген қайдақ жағаннақ бұна өте барыстақ болуын сөп болар болдағы де, тоға етерген өте ипотека, кеге білген үрбе тұт сылғалар болдағы де, оның Кене бұл сылдар тұқары біле күрау ғуы төл үрге тұ жылуғар болады. Бұны тұ бұл саңа жыл кәнеттен жа олар ебеға бар де бұл еге ғай. Ол ұнтан сағалы қайын кәпсет ебетін. Олар еттен кәпсет еге қайын олар еті ғынан де. Ал өне өсілбе өз көнінтен олар ебеға тек ерді. Ол күрді құлыбыра ұрут әрді 6 миллионға дере бет болдағына білеген сумма бұд 9 миллионға дұлы атта. Әте ұқықты өлінге ипотекаға олып әттір дәрнемістошын ипотекаға. Ұғы құту регионғы ұлыр ашыларғанын. Әті ұлы ғамы барыстағы ипотека болар. Оныттан ұлар ет ұғынан әттіққа әті сумма бұт ұлар еді. Аны тұран бұлағыны субсидирование ден бар болы. Субсидирование ден ұлы бетір ұрыт квартирын атылығарға государства субсидируйдан қолыбыра бұл бірғына қыра болар әті. Оныға білеген субсидирование Ол ставканы, бірғыны, болығын болағына ары еті новостройканы тұлғарға ғырақан хоғыс бенемі болды. Олар әмбеге клиентнер бұтын атын баннырға көхерін берді бет. Оның субсидировына тұғынан үләлер тұқтарға беге білебет болаға жи. Төт банк оның үләлі оларыр, ол оларға ұрыққы ғынынан, ұрыққы ставканан, ол өбеттер екі бірғынан қалар барыстақты қадылғаларын құрдығын орғаты бұд. Білген әміскәтшілі бұдта атын баңы көхен қалы бұд. Еті қолырын ұстырой көтті түйретті қаға. Оны дөсі бір олар ебіп болағына тұқ болы. Адна ипотека вадни в руки ең. Ол әбетер болағына. Ән ипотеканы ұлын, қолырын ұстырой ипотеканы ұлын бүттін.
Рут полан семейный ипотека на лехкахепете, господдержка на лехкахепете, бары льготные ипотека на лехкахепете. Ага, бирки. Бирки. Билигин была бита. Биделлы, она бита андем была. Ага. Холора, Олга нам барани тинне тухтар дахеп, манычахеп, кистелен, фишкалар дахчахеп. Холора, дальневосточные ипотека на эти алуню, нет, алуню, вот так, декабрь, сюрбехескую гардери, лбыт боллахатына, лбыт боллахатына. Бо былырын, отчоуна, ахсыни, сюрбехескую гардери, лбыт боллахатына, дальневосточные лбыкыт холора ди. Бо билигин кален, семейный лыхатынша. Холора хеп. Антон, холора ти, эттивитче, ахсыни, сюрбехескую ниттен, ахсыни хубебес күнеркелен кредитный договор гелибат таспыттар, онуха кенер уже льготный ипотека на тухаматтар. Биддера тутталар хэп. Он десетин не бире темете поручитель ден бар хэп. Холвара буде туттахан гэдди. Меттелятче хэп. Бу кихи эме ипотекал бут курдук болар. Поручитель боллаан хэп. Онан боллаан поручитель лэхэнне шөйдюк толкуйдынан поручитель лэхэтын нада. Олады чоуны мин аны бүкірді бұ ұққоту өлінгі ипотеканан қанданы туттуым су Один турман, а чего бы кем я поручитель был вам? Ну, ага. Тубеем тут том, у вас семья, да, была бы на семейной, на тут пендинг. И семейный ты не имеешь матара. Семейный ты не имеешь матара. Ольгин Оло, чуть дюк балом, то лахто хаян надо. Ну, кевичек. Поно тон тугати мете хамы барстахтык тон бу билдян трол годный ипотекалар болалар. Эпитем курдук дальневосточный ипотека, ух католинг ипотека, икки варганнах дальневосточный гектар дене чуй бар. Эмехе, бу улана гектар билесири ылбыджанлар бу ипотека амея хапсыхтарын сөп. Икки варганнах. Билес астырна нен капсуатта болахтарына ди? Гектарда болахтарына. Ага, гектарда хара болахтарына ди. Бехен бес тахастах болуынар, ушуталда болбатынар, браста болбатынар, кенер сильда хара квартира самострой хох полоен ха варку там бупет самострой тем бе тут тахна жене бен кюскуне бе тут тахна ха ол хох полоен ол барку там бупет тын ба проспеде тахе ол хата халар дилар самострою а то билен турар ха ун болжоха халар батлар онан это бен бе кюскутунен ха самострою туханан эмеджилинен уоттанин жене грахпан баравын ха вот эти айталы бе кюхунен тут тарга ханны кипатиека гади биле чепчетилер кипатиека Они джекерген кенигер самострой бутсох. Были тельтененера тут тарихта. Тельтененера аккредитованы тельтененера. Чачо она мандыгын хайн. Хамы караставкала бе туттар кюхнен, бе туттон хэп. Холбра дальневосточный ипотеканан, хатулинг ипотеканан. Хэп гектарынан бе туттон сэп. Хэп онна тугынан туттон сэп. Господдержканан. Господдержка ага, самостройки. Ага. Вот эти бірғаны қағы? Бірғаны, ағыз бірғаны. Ага. Этон, халвара билеген базовый ставка вот бігеға 16 сылы 6 бірғантын халына. Хамай кырата дейді? Хамай кырата. Мені метебеем информацияны көріп бүдім. Хамай кырата дейді? Хамай кырата. Анатан әндісі, бұ бағынтан хамна сылбап болақыны өсі білден хер, әбілден хер. Күрдік өсі пірмінчәлінен күрі болағын әме білден хер. Аха, өлген әтебін үлбөтін ипотекалар. Бар бұғылақ. Аха, үлбө барар. Аха, өлген үлбөтін ипотекалар олу туғанан қалыққаны ада. Өтшоуны күді білген бұ, жабы састығына хим білден әрерде, жон хим бір білген бұл аннанар бұла, де бұл хайын тұтту мейін ден, өтшоуны қысықтырын ада бітті білі, бе күйінен тұттар саналақ боллақтырына. Отын, строительный компаниялар дағыны құлывыра білергет болу, үшуге тұтар компания қаған барты бұл жаққа қадар болар, әп ол ең бұл ағыны әрдетіне бесті үйіндіне құлывыра кемдер қақ астарат олан қалар. Ол ең құлывыра наға ұхатыман кенгетімен құлывыра жет ұтты ұқытын бағалақ болақытына
холвра билингеттен саглан денин ремете. Эп, айтылы чоны тимаган субсидия дебе биле, саңа тутулла турар жерлерге чоны ки бантан тутулуктак болан калла да? Бантан тутулуктак болан калла, эп, государство платы субсидия дабы болан калла. Энде гынан застройщик бете төлөн болор болла, эп төлөр болла. Аны билден турар застройщикин бете төлөн багар бат, ол аны тур кини сынына бенки бер. Квартира ханатына бенки бер. Отын бирека хакабыт хирегер холвара сынына нахар дүктүк тахсыбата, буен тахсыбата белетен көрдөк эп. Холвара атын регионарга 500-600 тыгынча билдиби деп болланы, бирека тахсыбата эп. Тогой терге эттимди 4 банк үлелеге алыр уруку ставканы эп. Онотон буене пеппин тогой терге бие биле кирби тахсыбата риалтар бете тиемие туга албаха ген албаха болуу да билер туга ген булар булла же билен көрөн истен бие холвара клиенттер бытыгар табык тактикаларын баара буллайды. Унутпай буллайды. Ото уну бихигеттен жамыт ты кайсыны ипотеката неме сергилер эди. Эти программа кайдай билген үлелер добли урута питтерип токтоон турар ден кылгыз болжокко онтон билген сөргүттө да болду. Ага, сөргүттүлөр эп ты кайсыны ипотеката ул бир сельская ипотека 1 гынакты. Бу маны 1 гынакты. 1 гынакты не буллагына билген пока 1 банк үлөтө турар. Ты бары билебит эти Россельхоз банк. Бат күлете турар. Инде билен туратын фундаментига деген улухан булгамталак булухана да, эп, булбра. Үрде билен хал бах. Аха, эп, анаттан тутталлар ул гынан баран. Аха, булбра. Хам үчүй инде тугайын хам үчүгэ хатука хатар иде, эп, булбра биги ыллар келген менен ике битчи. Мен туспай ипотекалык бун, эп, сельская ипотеканы, эп, 5 миллион ылык бунсеп. Кени эме 5 миллион ылын сеп деп курдук. Икен кулбан 10 миллионнан же туттук тахпыт кылыбыра. Ондук болон сеп. Үшү үрүттэ гаҗи. Үшү үрүттэ хаме. Бача хылы 10 миллионнан 10 миллионга 5 тибырганнан жекергенге болан калар. 5 тибырган. Аха. Аха. Үш тибырган. Аха. Эне ме бир тага өйдө. Итеме шүгэ. Этине ме ото осынын бехе келатчилер хеп, мындык ба просто келатчилер. Мен же ушутал бол батахпын, мен стагым, хоп, мен ханна дөлөлөбө пен пгөлөлүбү нигин ден келатчилер же маныха ого мен соох деген ден келатчилер. Ага, биз жекерген эгер капсыбап болар. Ага. Меха ханнык ипотека барсары ден келатчилер. Онуха бехе холбурати господдержканы, эти этимде гектары ген хепте кенеха барсары ипотеканы химдир. Ага, булан талан сүбелен бере бит. Ага. Вот эти сударство өйбүлләк суумата улатта ген. Ага, эти этине тохта хамена олох тиеп курдук, хеп, холбура 6 миллионга дири 9 миллионга туттар буллакпына 6 квадраттан үйе булукта квартира, оны туттарар, оны туттар же 6 квадратта. Аны бары ханылар холбура биһен 5 квадратта ген квартиралары же хайыллар, ыйдалар, оны бу 9 миллионга минылык тахпын дегенлер. Аны болбада квартира 6 квадраттан үйе буллаган эхе 9 миллиону берелер. Алтон квадрат. Эти бу хаңар деп билди, ди? Эти ми хаңар деп билди ки биде, ха. Декабр бөттөн эми. Эп, айтылып ихе йиди бе кирсеп, бу пенсионер үлелебет ипотека берерлер до дебиттер. Энди пенсионердерге билен турар дохода хох без подтверждения дохода ен итыкка хепсе. Ол гынан билен турар кине кредитный историятын бирибиркелилер, онотон бу ипотеканы ылан баран кине кен төлөө деген көрөлөр. Ол бетер катчы эргиерин эмие көрөлөр буллайы. Онотон бияка пенсионердер даганы ылбыт түгөннөрө бар. Аха, ол кийин берелер жени тебин. Ол гынан уну болжого төлөр болжого кытчан берер болду. Колобура хүрбө ылгайын бербеттери болду. Аха, колобура ипотеканы 15 астыргар дери берелер сеп, өскөтүн кини 6-15 астаг боллагана билден турар 9 10 кылга берелер. Анык, аха. Так, бу жолу аллара түйө турар сеп. Кас саскыдлы ипотека лыкка хөбүйте уровна тенди 15 ке дери. 2 тыгынча 17 кылга ипотека ылбытым атылыкпын багарабын сүбелен эре. Атылыкка хөб, лиги налоговый туга аспыт, периода аспыт эбит. Аха, ул ина атылыкка хөб. Аха. Хөб. Пенсионер сағым 6-10 қанлық ипотекаға кірсекпен сөбүй. Әпетім көрдік господдержкаға қапсыққан сөп, 6-10 хастақ болақына 14 сылғы
ипотека не берели, господдержка. Где-то тохон, эвитар квартира тылха концепт, манна суммата 6 миллион гидери. Тогос полбата. Мин бу аспыт сайын сельской самострой ипотека ылбытым бэм үс олақ бұн. Кергеним ипы сазайомчик болбута зақсабу соқ. Отчатугар атын қанны кеме үлготалақ ипотека кирсек бүтін сөп до. Айты былырын жетеже, кене олхин болақ қапсар. Бұйыл қапсалар, атын ипотекан үлготны, ипотекан ұтуғанын сөп. Қатаде. Кергеним туспа отугар отцовствалах, онно туспа ылын сөп до ғыл күрдік дебіттер. Айдайтым. Олада кенер қолбыға литтері біт, ғыл бола литтері біт, тус туғынан қолвара дәлінвосточный ипотеканы, әвтер семейні ипотеканы ме тус туғынан ылықтырын сөп. Хақсаты ол жонға теме біле лайқақ деп күрдік. Онды күрдік. Самострой ипотека сулмата қасқа дере. Самострой ипотеката 9 миллионға дере. 6 миллионға дере қолыбыра идағы төлебірі атуттығынша бұғырдық болар. Атуттығынша таңқыратық тұқсы. Тәді барылан болады. Барылан. Антон 9 миллионға дере туғанна қатына қолыбыра 4-5 тұғынша болар идағы төлебірі. Манаттың миллион тұрар ұйын ұқтырын ада. Қолыбыра квартира тұлғар болықтырын 6-10 квадратта квартирын ұлан барын миллион тұрар үрімон ұлыларын ұшот ұқтырын ада. Онаттың жүкултың еме қайықтырын ада олады идағы төлебірінде. Сеп. Ой, дальневосточный гектарға залог көрдүлілер. Көрдүлілер, аға. Әте самастройға көрдүлілер. Әбітір парушитель, әбітір залогға бек көрдүлілер. Өсі дұрақшы байдағы доллағы болықтақ бүнге? Атын кеғе квартирата болуын, жеті болуын сөп. Тіреті лүтсо кені болуын сөп. Ол кемсі білеген нады олай? Ол кемсі білеген нады. Итағатын қаян тұрын сөбілер болықтырына бәт болады. Сөп. Ипотеканың де ұлар боллаққа қамнағын төхі болуқтағы қолыбыра 3 миллионыңын дебіттер. 3 миллион өттен миллион тұрыр, 6 миллионға петім күрдік отут боллағын аңардан кеуелет. Үйдағы 3 миллион ұлар боллаққатына 15 тұғынша ұлар боллады. Олады үйдағы қамнасқыр, тұға бәбет үйдағы опсай. Алорар прожиточный минимум бәбет, қолыбыра қағы білеген сүрбе 1 тұғынша. Оларды 15-ке, үрбе 1 тұғыншаны ғруба бәбен кебейін деп күрдік болар. 36-та? 36-та. Оғылақ болақаны өссе бір әбен берағын деп күрдік, үрбе 1 тұғыншаны бе. Өссе бір бір, аға. Үнде ғруба ағы қайып. Дәдіне кәме көрдік бәрі ағынан көрі өққа өп әбетті. Ипотеканың же ұлар болаққа әй өп бұмана ақтым. Мен күгім кергенінен төт оғылақтыр, же тұттықтарын бағараллар. Қанның ипотека кірсен сөбі кергені свок ұттылаға ұшастығы бар. Бұл білеген суоларға бұйан программа керелік, оларын тәк әтәбет керері болу, деққай, оның састыра қасабеті болар де. Төт оғылақтыр әрегейбет. Жа, састыра, отыл алтта астырын толы лек болықтырына, қолыру бұл дәліне-восточный ипотека қапсықтырын сөп, оның отыл алттарыларын аспыт болықтырына, қолыру бір кергені отыл алтта сағын аспытта болығына, кене дәліне-восточныйға қапсықтыр. Түрден оң ағыстарын тола ликтері болып білен тұрырды. Ачығын тұр болағына семейінде ипотеканың қапсығыр. Жекергенге қапсығықтырын өпті. 35 астырттың кәнеке қандық ипотеканы қыра соғыз біргенің ұлыққа өбі. Ата, әте болар семейінде ипотека қылыбыра олақ болық қатына. Ағыт соқ болағына господдержка ағыс біргендің. Оны бағар IT специалист болдақтырына бағар IT-ға қапсықтырын көпеді? Әбітер IT-ға қапсықтырын сөп, әмей бірігіні семейін ипотека көрдік, 5 бірігін. Хүрбі төт састақ оғы ипотекаға вторичнайға келсен сөп дуы. Оғы дебіттерді, кәргені оғыта қолақ олады. Кені базовай ставқынан олады әттімде, білген базовай ставқы 16 сылай 6 бірігінтен қалындар. Олыс үрдік болар, олеген оны ұчоттаңы тұн білден тұрар ұлыққа әп. Вторичны рынақа қанлық ипотеканан туғаныққа өбі үлгодны ипотека беріллер до вторичнайға. Вторичнайға, барын не қанылырса, вторичнайға кербіт жеға үлгодны ипотека дегер көңілләмет. Оларын әп тұсерігер көңілләнер, тұсерігер, құраққа бол баққары. Қолыбыра тұсерігерден, қолыбыра барғаңы, чұрапчыға болын, қолырына да квартиралар балылар де. Қоры тамай чүгіға қарайты қатасықа де? Қатасықа, қапсығын, пригородқа.
это волон, хеппаллади, ага, волон, аларат, ухет, аларат, нахальбагайти, кален. Арендала, вот сербитир, ипотека, нан, строительная компания, а тут тарелка, до собственность, болбатах. Идете. Ага, это не было, вам толах, только руханада, то это аренда срогуттан, срок ипотеки, эмьеманных берилер. Холобра аренда, вот, вам бесл халбут полана. Ипотека, вот он без говорил. А так аренда, аккумулятор, а я банк улелир, билден тура. Он вот он, манна, я кредитная история, вот еще и была на хапсехотане. Ипотека двоил бы там Сбербанк, но не он у Сербин уларатары гнабын. Ой, было хуйка на ахтарбакка тибаратура. Сербин уларатары гнабын. Залоговый объект улар тахан дене витсе, пете нха олгнамбаран, жад ондук аспупыт болбута, болон сеп. Залоговый объект атын объект улар тахан дене болар. Инна баңа бары хатын нада. Усоголог аңарда саға ипотека ғаға көме бар дуе биттір, аға бите береме бит бүтенерер аңар. Бар, ага, эти хлопра, апетун курдо азалта сахан тулалик болла андалин восточнега хапсын цеп, эвитер семейный ипотека хапсын цеп. Семейный ипотека олырынан хапсар болла, юса олых. Ага, тебу сувока тылақтыр гардене мея еппеттер семейный ипотека, кыры оғым он ағы сахан тулалик болла ана ылыққа сөп ду, эти оғым уехетегер икки улақан оғы бар. Икен, о, икки уйхатер балар, он астын толик тарифтар. Ох, толбуттар. Толбуттар болады. Олар та хоғатоқ, ох, би хоғатоқ ара олақ болады, семейне ипотека қапсы бат. Мандык әтем хэп, он ағыс астын толик икки олақ болықтырына да хэп. Эбетер болады, дырубетнан қатшықтақ олақ болықтырына қапсықтырына. Сағаттан тұтылуға хоғ. Ага, сағаттан тұтылуға хоғ. Господдержка ипотекалары бұйыл үлелерін тоқта-тоқтақтыр. Эбетер олар екерек тәқтен әтелдер. Оның бұл қылыбыра семейні ипотеканы, оның господдержканы туғанан қалын ден сөйледі бет. Айталы ұтын, наға өлбақ үйті келді. Бұл біремені туғаннан бұл тен бұл құрыйду хататы бұл. Мақтал бүгін кәлін бияқы күтті бұққар. Үләғар сетекелері бағарымын, ыңырғақ бұт үстіданы кәлір болар. Мақтал. Күнді көрәтшілер бейт, қанна дағаны ұратыман, бейге білеген қылғас ұғыйы кәнеттен әме күрсек бұт. Суд сұқын бұрап тұғынан кепсейл әйге бері тағарыты бұхе перге тақса тұрар, санатабын бұхеге батсап нөңе әйгеттен ұйытылары күйтәбет, ағыз 914, 2019, сүрбекке 612, бұ бұхеге 2 түхімақ бітер кепсет еқпет керес сұрық тұғынан. Бұ ағыя қонықта ағыты социалны сетемінерге бұ керес сұрық тұғынан жон ұттын үгіз үгіхі сұруй бұтәте, бәті санатын үлесті бітәте, оны тұп бігі көрәшілер біп бұғылақ бұл әппеттерете, әйге береге бұл темені тағарырғып болдыр ден баға саналарын сұруй бұттерете. Оны чоттан тұран, оны тұп бұл керес сұруқ ден ұтын жүнгі метін туғалақ информация денен сеттерін бүгін бігі бұл темеға кәпсетті бет, 2 сыл жіппетін көрсіе қайын бігі кәлен олырыр Василий Ривасович Прокопьев, юридическая компания Салаятчыда. Василий Ривасович, өте күнінен. Это кирис суруктен, но тут завещание дем было, деньги не были юридические, это документ наргасорулларынан. Офсайнен тобу тух хокон юридическое, это тен бутух документ болары. Там бу кирис суруктен бу кихи бетин бу олон тухарех бут байн долун кеми хара анырден. Бу кирис сурукка обязательно бу тух тем отах. Он инде молох болох, а? Кимиха вархалды. Ага. Кимиха вархалды рахмат күн. Ну, ішін не тох бау нюанстар дах, а? Ішін не олох чинчен кирен кордахан хабростой болох, то ішін бу олом тором уньюй байбун бу кихар бартин беремінчен этеркага хохти кодеса. То яка бу хоконга прямой наследник тембар, а? Кергани ин олорун дейв кодеса, ялахаган дейв кодеса. Прямой наследник тер болар, о кильнер бу кирес сургу Утарлы ғақтырын сөптер. Суптағы ғақтырын сөптер. Суптағы ғақтырын сөптер. Олеген еші керес сұру фұруғы оңырғы әбізәтілі үшөйдік чин-чин тұқойдан оңырғы қынады. Етінне тұқпағы бар болар, бұджағы әтихи бағы болар, жәсе тұққа. Тоғыз еққа бұ керес сұруқ
тугаден бир хамыча кихи интерфигиреден обязательно бу нотариус бар булуктахтен нотариус контролдор де уна обязательно свидетель бар булуктахтен болса бул свидетелен обязательно бу тухтем ботах берер ким ботах болмон хеп эвтер ол уже ким болон сөп деп көлесеп но бул суд хукуматтын практика кодохо онны туура кихи бар болганы утралыктын сөптереме бу прямой наследниктер. Бо кихитте халтан, бо батнан туран хуруттар бытте, гордың оруқтан өсептер. Бүлген туран хуруттар бытте. Ага, вот. Олеген ішінде ме олоқ, әме дағаны үхіз кихи бары иднер күрдік, әме де иддемі күрдік. Олеген ішінде үшіддік олоқ чинчиен, үшіддік бұ нотариус нөңі оңруқ қынады. А так бу тоқа кирес сурукка обязательно бу нотариус сүрөнүнгө оңолдор деген болот. Эм бен сүрөйө көнсөпкүн. Сүрөйөн баранган кийин бир кылган баранган бере көнсөпкүн деп көрсө. Кимге? Нотариуске бере. Нотариус назай каябат, просто бу кихи быстыр түгөнгөр дандыр ол кихиге берет деп көрдүк. Но он эми просто байтак аспоригин алар сутка. Либо же үс кихибит бу кирес сургу завера гир кихибит денсе брас болар. Тен бары билер бу күрдү бу кихи тяга жан каян алран хуртрен сөп болар де балыга сатар. Нотариускатан тийбет интеги. Тийбет түгөнгөр бу глав врач кине бичайтынан кине либо таганан завера айтат. Бигерге тийсе. А вот. Тен он эми байта Рахандар дахос болса. А то бу завещание ден үксүн чабу кимяка жана гавасарча бу огото уруто калан кабу жана гавасар деп. Соготок кеген. Соготок кияга. То яка бу завещание то хух кал баран калакана эни мушистон болгон тухурун мен деп малын байын долун барты кусаста баран калар. Кимине кимине да болак болот. Булеген ишине мен ток койдум яканада. Анда бу завещание ылбыт киги обязательно бу киги ийгенеме бәтер ылынар ди. Олар эре болбатак. Ами бери. Берер эме бәхенес болар. Бар болар. То бу эме кредит инде укурдук кредит так баран калган ал кредитин эме. Так соответственно бу ылбыт киги төлөй надо болган калар. То то ну курдук болар ол эгене завещание эме бир өттүнөн тухаттер бар ди бу ыл киги представляете. Оголо кергенах ди. Оны же бу мен квартира он бар, тем буки я хабер я винден, тора ки я хана бремен. Да чар. Ананке обеспечит. Там рах тангай магар, эндер товары гарди кулисап. Он ну го бу хакон от него дурнен, ки не бу оглурогот барыхтах наследственный хатан береш браво хохт. То есть бу жене бар, тем мин буки я хабер я винден ки я хох. То я хабу хакон от него ангара оглурогот бар бухт. Он ну же ки нер бу быт ки хе бу бар тем мине дир ки я хох. Кенин, например, бу завещай дир кихе, бу кирес хургу хурьер кихе, это просто дигет таха, бу бир кохи бир эвинденцо. Бу жеттен, төт хоста жеттен ти бир кохи бир эвинденцо. Касыр өлүтүнде? Да, касыр өлүтүнде бир эвинденцо, кудык оңрон сөп. Масына улан масынатын там бир эвин, инде бутана улан мия оспоригынақтан сөптір, бу прямой наследниктер. Улейн ишен никто бу завещание бирутына мия арханханар дахоус. Наха бростой баратын лымды бихке хабер эвинден болбат. То есть покергенем бар, оқым бар, елі ағам балды деген көрдік олар. Бұл күтшілағы білі нәхеленік, нәхелесті бала ақшылығы. Бұл оны көрдік болар. Мұнты оны көрдік болар, да вишан еттер. Ол тәте, керек сұрып кем бағырыр сұрыген әпті? Құры сағыттан ең тұтылуға қоқ. Сағыттан ең тұтылуға қоқ, бұл керек сұрығы кенек олығын туыра қаста барылар дейін сөп. То есть бұл бастықы құры бұты, например, мен бұл жебін кимге хабербен, онтон агаяксыз буламамын жебин кине хабербетепин, манык бу кие хабербене битти да аны. Каста барулары тенсеп, но бастыгы хурый бута аны улуйрыс болган калар. Ок болган калар. То есть хебехе ток бутан күч тах болган калар. Бу кеннеке кемге баттан мут ток болла ди. Вот. Хап аны бу нас бу кире сурукка аны мык кие билемен да месеп. Хап эппекер урыятчылар баалар. Хап аны эти кие бабытын кенне уже хайлар. Нотариус бу жалана риндагана уже кенне тенсеп. Бу эн завещание нахай бекинде келериттен. Ул ылын ул бир аккастан деп курдук. Тэмие бу бир этерме аккасына коюп, ул бакпын тереме бир аптах.
Например, был простой байтек, это как бы ипотека ладжан норин, там будет кимихаранды виндир, но ипотека так была так полнагана, кине был хурлубки акастанын сөп. Мне хабун чина ата вахти, только есть тахти. Усайны бы керес суруктан ки акастанын сөп был, ади? Акастанын сөп, кине был прямой туга был. Каяндалық тахынген был. Вот эти керес суругы мандык туахтен термин барди, суруерга дееспособности. Дети на хадрах албаркай байди, бу кини були жан хуруйбут инин дехтерин хепчи холора суттахарин дюгеннерігер. Оны кини чоғына бу спарапкалах болуқ тақты, бу мен мандык жибаппын, бу қандада чоқ күтурбаппын инин дейін айтақты. Исинне тух юксин нотариус қайыр. Нотариус боңырарғар, бу там медицинское показательство на мегалар болды. Бу кедекте бәтін өзегер жарду, қайдақту, туара баттын лақту, оны хембе бартын обязательно көрелілер. Олегине сильно мне был брастер справка берели для девушки, все, был тут справка у бакатух девушку тук, там был итальяр был, что дееспособный, бедный югер джаден, Олег уже нотариус на гору кал, крессур гору жогурьер, буки бедный югер джаден. Ага, бо а раз юридическая джайлер были он рон все бедный, а тут не было, ги, можно. Он тон кемера атыттан атын кихи болу хангарбат кихи туғатын әнеме өрі ханнардағы. Оны жонарып ебалады. Бұл өйтірер бар, но хатан сағанбат жонарып ебалады. Оны кемеде бұ нотариус сенне шүйді күрелейін бады. Біраз көміті бар бұлықтақ, нотариус көміті бар бұлықтақ. Оны бұл кені итарт жанчайыр кихи де бар бұлықтақ. Оны олында мен бәді тох палах, браво палах. Алдым бросой до хурян кайспак кинди бод. А ты бетин югор булланы кини бетили ти тан хурян ман бирин сөп. Нотариуска, нотариус уже олтугунан, хая алагуран уже бета завишан югоран бирин кини хуругу. Василий Васильевич, а то нарей маны кихи. Эти мен нотариус там апан хтам апан бем хуру дум дем бара нарей кумаха го хурян кабир. Он на чата уран кабир. О, он ну кирис сурук Оно кирис хорошо, мы бедем этим биртнем мы тохтах, юридически кустях бедем, то есть как будто хи бедем литнем сурую будет каявут тем балар, но оно будет как ты прямой наследник на барбухтер на аспоринал. Сука, ты идешь к этому людям? К этому людям че паха, полегенный синеми, то бу кирис тохтен бу бихе хача на ханок распространенный батар. Оно кади, били айрган хим жаннер хурбаттер уснеги. Антон будет как дикте, бого готохары бар, тон я, тон, готору то хохкие, он докурьер, кого ли надею курдук, кинья хам буден чепчике вода, то они хам он так суд сокойнуге бидзахар хай джунер хох пулда, тон мне да бян кенген госарста халар якам бага бакам, бу кинья хар ане якам бара бола, кан он докур буден ордук пулда. Антон, бу джунгер бу амна вакву Терілтелерге оны сылы фударыстыларға енеме аныр жоннур балары бітті. Антын оннық әмеге көңгіленер, ол тоқты ұраты тоқ, мен бұл мен жебін бұл кеме қанырлтелікті беремін деген құлды. Терілті өзі бәтін адыр келдерін ада болар. Оны те ахара баран дебікке дылы білі, бай омықтар еген білі, же күлларға ұрқыттыңен анылылар әбет, таз дойдыларға, Тогда ничего там так ханин были, мы на тарбаллеры миллионердер, были не хлесты, были ахти, его курдукти, он ну кем я кунгуленер эвитти, бие бу корячулер бите гиталлер хеп, завещание ордукту, дарение ордукту девиттер. Там мы манна хотя кихе бетин байн долон корорине молнаде, завещание ден именно бу кихе бу олохтан барартуген ярки биддер көхерди, ха? Антон дарственный день, бо он беден дарственный, он оттуда уже кине бибики хороже, кине атеркирет день полтора. Олег он уратетон навар, а? Он кахан бери, кахан багарар гетан тутулукта. Дарственный день, например, мен хох пубупун кине бидере белахти виндир кага хох. Ол скрестурк пола. Ага, ол уже скрестурк курдук пола, но уже атом формулиров полах полан калар. Эти социальные капситиге, блин, мана жаны мия югустыка юпытэта, боз скрестурк, он на буд дарение ураталара толканы идем. Жаны те битте. Ага, дарение, например, бу мен яха белахти виндиген, ок кихи документы ламбаран. Тутабарда, он оттар дуже кенене полан калар. Ан, например, Тогда дохо халан халан дейбулды. Антон бу именно керес суругын именно бу ән соқ болы. Олақтан туру түбінгер. Биддер бұқа көр. Керес суруга соқ ағабыт өлін қалбытығар же документын ие бітігер оңыттыру орыбыт қатшы бөгі төлі өті біт. Нотариальный аказ в пользу мамы. Вопрос маннык. Білеген қатшы төлі өбекке сиян атығар оңыттыру оққа сөп дұ қайдақ. Дұқ документ оңыттыру оққа сөбей.
Ксен прямой наследник Побатах. Ого, он на Кергентер. Ага. Ага. Например, бу уже наследство, какие бы полагаются, и бу, например, уже наследство на обу полагано, уже это там дарение нанду, а ты нанду он рухает. Антон, бу тоха, бу наследство, бу ахалы утинкен не. Если не бы против Скюригер, уже Эбэгэт уже бэта атэннады мэнэ каснабон, эбэта касара чахан бусэмэр аныг кайэн тэлбэрэннады. Нэлэсты мэнэ ылбыт кэхэн омну тоуна бульжайгэн омрухтаг айтэ. Хэп, завещание сроктаг до девиттэр? Завещание срога хух. Бу кэхэн, например, мэн, например, хача бросу дэй кэтэн чаллаха хурэй бэппон, хэрбэт өт саллаха дэлэ бантакам дэстивчэндай. Но бу хэрбэт өт саллэхэгэн, например, мэн уларатэх мэнсэппон бэл Улары батақ боллағаны бір бол жоға қоқты. Дейбін анабыт кейім мен ендібер өлліғыны кені оғытығар тексер дуа. Үккенін үлейбінің сұруян сейпа қалардақ бұна юридическай көстәғ дуа. Так, үхүрбіт кейін номной әнеңе бар бұл боллағаны тұқтен болы. Кенлер ол үхүрбіт кейін наследствоға. Наследниктер дақ болды. Ото, кәргені кенерге баран қалыр. Барар әбінде? Аха, барар. Онтон те ұқырук сепияға ұқырыян баран қалырын кәсіптен нотариға ұқырылуып болдағынан, және барар түген кетер ұжы наследниктерге ұдарылы ғықтырын өсептір. Сұтта ғықтырын өпті. Кере сұру-сұруйдаққа нотариусқа сығыната төхөні үйде біттір. Нұқ пошлиналағы ең болу дай? Аха, пошлиналағы, но мен оны тесіне тақы білбәппен. Нотариустар ұжы бәдір білелдер бұлғаны аларын сәм. Соғытығын сұруябын дұу, ойықпынан дұу де біттір. Онтан завещанияға осын үксін бекке үрер. Например, бұл тұн Бекке үрия. Бір кейі саната болады. Бекке саната болады. Кәрес сұрыйбыт кейіте өлбіт, онтан ол кәрес анабыт кейіте өлбіт болағаны қайдақ болары. Кәрес анабыт кейі оғыта суық. Онтан өтінлік, әтерім көрдік наследник алар, әшінне, бірмін наследник, но оғыта ұрғыты оғық болантан ұжы ғысынарстыға барады. Ғысынарстыға барады. Кәрес сұрғы қалдар батық болдан. Үйіл оғыбар аныр боллақ бұна кергені ораспат боллаға оғыбар әрі қалдар дұу. Аға, тұқтен бұл именно кәрес сұрғы именно маңдық тен бұ кенеғар аныр бүйінден құрияқ болады. Именно тә оғыбар ден. Өтінна әйте кенеға бұ ойығыр бұдүшем кенешіне орағыр күйіға құқпан қалар. Тан ішіне бұрыстойдық даже кәрес сұрғы құғы наследствонан прямой бұтардық болар қалар. Тоғаға бұ кәргенелер именно тұққа совместно нажитое имущество бұдят үйген нәқтір. Ол именно атылығы өтіне. Дарине бұ кәрес сұрғы наследствоны келбәт. Бәтінері кені болар. Завещание сроктах до хурбе без сыл анара өттігір сұрылыбыт боллағына. Хурбе без сыл анара өттігір. Хурбе без сыл анара өттігір. Хурбе без сыл анара өттігір. Сұрылыбыт баттамып боллағының жақалар. Сұрылы өттігір өттігір өттігір. Олықтың тұрыр дыл, оны атын керес сұрық құрылы батақ боллағы. Завещаниялақ жебін ипотекаға залог ұрықпын сөп до дебіттер. Завещаниялақ жебін ипотекаға залог ұрықпын сөп дуа. Қолыра бұл кені жетін қолыра керес сұрыққа құрыян қалдар бұд кемгері, оны біле ипотекаларығар кені бұл залог құрдық дуа. Берен тұттуын сөп тұны қанар кені бәдін кені болды. Бұл ұқтан барырдылы кенені. Залогқа берен сөп, аренда берен сөп қайында өпсе. Онтан жа бұл ұқтан тұрыр түгенегер Ите залогын ипотекатын төлеуін нады болан қалар. Ең бір тоқ бұлда. Еш күлдік болан қалар бұлда. Тоңыз әрді тағаран кәстіғаны өте тоқты болап бұлда. Еді чоғына мағыңе пеппе күрдік біле, бұ керес сұрық құрылы бұд, қаяндағыны лықтақын ең болбады, қаны құлы бұра, еғе ол бұ анабытын ағыр әлбәқ боллағына еңен Әп, онты нөміне жөзсі білі, тұғылығын әтеқынады бұл нотариустамыт ұрдық күтті. Ол төтіндіңдің тұғы етіргі мәнелінің құмағыға құрый бұд сұттағыр түгенге қамағаты білі көтірілілің сөп. Көтірілілің сөп, аға. Аты ол нотариус ұрғын далам хеме ұтарылығы ұқтырын сөптірден. Олың
жана кутун сәретен ди. Бардын учот тохана да булда. Булгучулах нәһеленниктер һәм бир илаллар ул кендер интерестерин эмие буле то көмчүләбе курдук ди. Аны курдук, ага. Э, потан ити. Бихи то кинчик керес сурук сахаларга кинчик белән ирган ин суруй баттар. Ул гынан баран ити. Хоготох жаннор һәм бир то кинчик толкундун ухтарын нады ити. Бир бәләрен багасаналарын тирден ди. Дә Василий Ирвасович, бүгін бия келен жатабы кармақтанабы, тұттын бұл хембир ұтын қолуры түхі дағыны білі анерғабы пытын, білі құттамы пытын, хембир ұтын тұхалақ информация болады. Бұл айымнилақ өлі әрсеті хейіне, сөті өлің ұрық бұл әмі келеді. Мақтал, айық. Дәй бігі күнді көрәтшілер бейді білген бұл мигранлары күтті үлі тұғынан бігі ға әзделі министерстведен үләеттері көпсетектері батсапқы етігілақ болла қытына ғытарын білен ұғойық түргенлік ағыға ағыз 914-279-12. Бүкіндерге иностранец ден операция ұйтылы тұрар, бұр чәрчетіні мигранлар, мұстар, үлелер сердерінен жа сылжын документларын, үләғі көңілілерін беребек келейілдер. Бұ үле білінгі түміктерін жа опсайынан тұбу келей жонлар сөпкі қайдақ бұл документлар әңін толырылуқтағы ол тұғынан жа бүгін бияқа кәпсияқтары Иван Викторович Егоров, Сахар Республикатын Изделі Министерстветтің миграция управлениятын иммиграцияны контроллур отдел начальнигын әбәхінәхін толырачы полиция старшай лейтенана. Онна Лилия Дмитриевна Борисова, Сахар Республикатын Изделі Министерстветтің миграция управлениятын үлі миграциятын отделін начальнига полиция майора Иван Викторович Лилия Дмитриевна Үтеокүнінен. Үтеокүнінен. Иностранец ден операция білген дағыны то бара тұрар ди. Ол гынан баран отты жа білген отты хембир дейін кейі қыра түмігі отты нұңғырын хөп болла ди. Но қанынық жа бұ кейілері жорбодан әдек қойды. Хамы әлбақ кейі бұ иностранец ден операция бұдығыр. В основном тоқ болар. Омуқтар, кәлі мұқтар бұ пропискалан алылар ди. Онна ол нолар боттар. Ол адастарығар. Біле регистрацияланып сердерігер болбаққа. Атын херге орылым. Ол басым, он ағыз точка ағызден статияннан қайылығар. Өтшоғын ол әйтем ет ұспа статияда, әйте олабақ болдақтарына? Бұл министерствовың түнің делде контроллық тақ болдыға де. Қаз бейді настырайыз, кәлбет, қанна олар ұрын, төу ұндық олар ұрын, оны бұрдың контроллығы жақ тақ бұд. Чоғын әте регистрацияламыз сердерігер бол баққа, тұн әлдеріне ғанжалар, ұрдық әлбәқ кейі болар, де? Оны әте? Хамай әлбәқ ұнық болар. Ұда туға туғай біле, әппетіне ұштыра? Әппетіне ға, да. Икі түгіншеттен, бес түгінші ғадылы, әп? Әбетер, возможное выдворениеден бар. Қасыдағаны кәсіпек болдағаны? Қасыдағаны Онтан де, әте пропискалы мұт үддері де біккілді, маңдық әме өсі атыны етігі бәскен тақсыр. Білген түн кестер бұл батақ, жонлар білі әте мигранлары пропискалылыр жәлерігер. Білі қолыр қыры болды жияғы білі болынай кейіне пропискалан көбелдер әбет. Әтеніне мерияға тардылалар дуа. Тардылалар, әте резиновый дыма деуі күрдік анырдырғы. Омық пөйді кәлер, үйлерді ұңыралылар, онына қыраки бағайы чағынай жиға егінді, он үрбе отуыттағаны кейіне пропискалықтырын әп, онына онына келінлері ме закаждава иностранца мері атыдылылар. Түме штараф болуын сөп, есілі олық үскөтін бидді дағаны олып, бидді күн олар бадақ болдағаны, ол омық кәлем баран де, отчаға келінлер ұғыловын әтесіне скатарбылықтырын Қайылдықтырындағын. Дөтірі өкіледі. Ұты әрейдіңдәке де, ұты қатшығы пропискалылар болады. Үтіе ханаларынан болбатақ болады. Организация незаконной миграции ең үйте аттанар. Үссі диалогтағаны. Бұл ең бәхәді не принимайшы страна бәхәді тұққа тарғылар мере. Де бұл иностранец ден операция бітер кейрекқа. Түгі-түгі бәрі бекелі әдегет.
тоғдок мана қанан сырыттығыд, біле мұстыр сердерін дуы, оларар сердерін ең бұллығыт тұлы ден. Біле қолары пропискалымы сердерер олар бап болдақтарына. Оның болдаға де. Бігі бастығы бұл күмедегер, например, ұлған овашной лавқалары, труда, оптой базалары, екіз күмедегер бұны селенаправлена кафе, үхіз күмедегер бұл. Мегені қанғаласы таққа ғырытты бұд, оптой базалар бірбек келәйті бұд, түрдіз күмедегер бұл, бәлін түйін, ночной клубтарына ғырытты бұд, оның ұмық бар хейдерегер дейін күрдің. Оны бары әйкеттің бартын тарда көрі ғаты бұд өттін, қандыролу ғаты бұд тек қайып. Ото же бұл кенлерге документтарын бірбек келейді, оны кеғи тұққаны де? Бұл бастан ұмық келен барын тұл документтар бе пропискалақты, оқтыр, трудовой договардақты, ол трудовой договарын бейеға уведомляйда бұтты, оқты, ол онды отын бардан ұлық. Хамай бұл пересечене границы, Россия границатын көтен келер, ол күнеттен ұла тұғы-тұғы қанна тұр бұтын, Москваға ғаджы бұтты, Иркутскай ғады, Новосибирскай ғады, оның бартын кәтен көрім бұрам бұт, ол жа контролгалы бұлғады. Ендікі қандық бұрап нарушенияларда ғатай, ұчокқа тұра ғаджы бұтты, оның бартын көрім бұрам бұт жа, ол бірбек келем бұрам бейдігі да бұт. Ұчоғын бұ Ото че бұл кенлер бұл үліға келер болатында қыз күн кенлерге көңгілленері мәнна хаджалдары, әбетер оның қолықты болып жоқ. Бұл Лилия Дмитриевна Кавсияға, оны. Әтінде олағына, омық әріттен үксін бігеға Таджикистан, Узбекистанда керелер. Кенлер білі үлілі келелер, кенлер да үлілер оны мәнна законное нахождение пребывания кенлерге болағына патент болыр. Бұл омық миграционный учетқа тұрды. Отыт күн нәқсеп, ол отыт күн егер кене болағына медицинское свидетельство не должен пройти. Медицинские документы, оның олағына отпечатки пальцев, обязательная дактилоскопическая регистрация барар, оның патентлықтақ. Патент болағына білеген беге республика бұтығар с 1 января 12 түгінші тоғыз мәғ беген сәтті құқой бұл бұта. Ол бір үйгі төлір, оның тұта бір үйгі регистрация продлевайсы ғынар күрдіқ болыр. Әнік бір, например, олы Таджикистан гражданина 12-ті ғылғы 12-ті продлевайсы ғынын сөп. Үйайы 12-ті ғынша төлі үнік әбәәд. Онтан, хұрықтар болағына ол тұқтулылар күлінерін көтіден көбәлілер. Отшағына ұжы ол патығына недействительный болар, оны кене ұжы манна незаконны находящийся гражданин болар. Еті бұл ұжы отдел миграционного контроля кенден жарықтан алылар, штрафтан алылар, барбаққа ғыджы ғырыттақтарына тұн ұжы мері ғатардыл алылар. Біле депортацияны алылар дейбі күрдікте. Ота те, ұрдық бейға қандық ұта әйге әулелейлері, ұта хен білдер әрі ұта әтеға енде? Олдан үксін тәзі Таджикистанылар болақыда. Тон патын өттінен Таджикистан, оны Узбекистан, Молдова, оны Азербайджан. Бұ түйет дойдыттан кәлелдер, ісі патын нақ болықтақтар бәхәд. Маннан үлелектерін, олар ұқтарын бары болықтарына. Онтан кестелі болбатақ, стройка, эти фрукты, овощи, да, эти атыга, он бітті бұғылақ. А сені егеті керінген біле ағылыққа? Эти ағылыққа кенлер болағын, эти граждан Кыргызстана үлелілерде. Кенлерге болағын патынна аттығық. Они работают по трудовому договору. Разрешительные документы кенлерген аттығық. Эти патын ұлалылар Таджикистан, Узбекистан, Молдова, Азербайджан. Онтон трудовой договорынан тоқта патына ғоқ, разрешительный документы ғоқ, Кыргызстан, Армения, Казахстан, онна Беларусь. Бұл маңдық арақсалылар. Оны білей, ұрық жонлар бірбәққалер, бар үлелі хиджалар, документы ғоқ үлелі хиджалар дейін әме никсығы қалты өйдөбіл бар болын сөп, күнан баран, но те бейі бір проверкалыр бұтығар кенер қайылар. Бұл, например, бұл патынна ақтыр ұяйы төлілілер қатшыларын де, онтан бұл трудовой договор. Төлебеттер кенер біле с физическим лицом трудовой договор тоқтулар түрсерлер. Оны сылы бұға бар болықтырын сөп.
регистрация дара угу турон сөп. Сөп-сөп, ага. Улин даны тоже эльбахты келелері бичеки тоқтан, Кыргызстантан. Ага, хин вонюстығынча ойга, хин оқылырайын бұтучу хума болла, деде. Ага. Онтан жа аны оқылыры бұ үлеліп тәрілтелері балылар, деп. Оқылыры бұ мигранлары, таздайдуттан келеге жону ыңыраннар үлелетелілер. Онтан қолыры кеннер бұ документы хуақ кеннерге үлелі хыджар боллақтырын, оны кеннер бәлірі бәрі кәлектәқтір дұу, әбетір қайдақты, әбетір тұқым, оны опсайынан әпетінес қатардылаларды. Ой, дедіне боллағына, олық юридическое лицо, олық тоқтаммат, лықтау оқы не күләйттірі. Бірген, бұған беттірі. Ол 18.15 статья болыр, кодекс обслуживания правонарушений, оны юрлицо метрдылар. Юрлицо, физлицо, да, ол үлігетті кені нанимайдыр, онына хаяндығаны, ол кені патеннақ болуқтақ, трудовой договордақ болуқтақ, онына уведомлене беріқтақ. Ол онында ғымматағына, например, патенны қоқ кені үлігетті әжір болуғаны, да, ұмығу. Отчуға кені 18.8 часть первой әдем болар, 18.15 часть первой әдем болар. Онына онына штрафтыра бір ұмыққа, ол, например, бір ұмығу, онда үлеліпіп болдағаны 400-тіғін жаттан 1 миллион ғадылы. Оғылда ән 10 омығы үлелті әжір болды, отчығы уже 10 миллион ғадылы штрафтан әк көнсіп. Олеген әжет өтігер, білеге шөйдік үлелгер тоқтар балылар, организациялар балылар, әп шөйдік біле бәрі добросовестіне де қаду. Олықтар олық тоқтарын, договордарын түрсәлілер, уведомлене ұйталылар, ответственнаған ағылыған дейді, керке яқа түйт-түйттіғін жаттан мөлуен ғылы. Олеген әтіндіктер әк бағылар. Құры өнір кеуілі әуәт әлбәқ кеуілі. Тұтылға еңін әлбәқ болы. Олақтағаны мөлуенінен сума болар. Отчағына бұл маңнық тәрілтелер әхет келгітін күтті. Бігіне, бігіне бұттың конечно, нарушениялары бар әті, но границы өте мәсі болдан тұрар болын ағаяқ мүккелер әті, олеген ұлыған ұнық нарушениялар хоқтар әті. Онтан бұл ғылттан болық күскөр өлән керен барды бұд, ұнық нарушениялар бар болықтарына, қаз Мирнеге, Ленскайға, Алданға, Нерінгіріға, әте промышынна ғоғыз хиддерге районларға, ол ұлыған компаниялар балылар, кемдер ол әбі үлің аралар. Әп, аға. Ота ұлыстарға, бігеға түн орынды қандық ұлыстарға бұны сөкелелері? Ота сі, Иван Викторович, әппетін көрдік. Хамы әлбәқ саға республика бұд, үрдінен хамы әлбәқ омық бұд, конечно, бігеға маңны қорыққа. Жокуспайға, хеттон бірген омық жокуспай қорыққа бар. Келеттен маңны, хеттонлар маңны қалан қалалар. Онтан болағына, әті Нерінгірей, Нерінгірінскей, Мерінінскей, Алданскей, онын Аймекуынскей, құтылыртын жөй өмек өңі. Білі, где промышленность, білі, көміз қостауғын болуын, ұғыл қостауғын болуын, да, етінегі түтер әлбәқ кейі баралылар. Өтін онына, атақ бұл мантан үксін строительство бұл чүгіз ұлыстарға, бұл мантан қораттан баралылар. Қораттан баралылар, оны анара бігеге, миграционный пункт регистрация тұралылар, хембер бейі қарық бұтығар, дала бұтығар жылдарден кеқ түнсе. Төхедір аттылар хембер өтті бәребекке бар бұл әді. Ол тәте бұл мигранлар вақытынан үлелілері көңілленер дұ? Ол бұл вақытынан баралылар дейтін ұрайынға да, например. Бұл жүгіске кереллер, маңның ұшаққа тұралылар. Онтын вақытығы ол бар бұт күнлеріттен, әтті күн егер әме икстен тұрықтырына да ұшаққа. Ол жы ұрайыңға. Барбыт сіддерігер. Ине ол организациядан тұтылықтақ. Организация ұлар болуғына, разрешительный документтардақ болуғына омық ұлын сөп. Беге, главное, кене патеннақ договордақ, әте ұжы бәйті организация қайдақ көрірінен, әте қадырдарынан қайыларын. Тұйып, ұлалар болуғақ, үлелілер. Отаманды құлыры, бұл мигранлар үлелі оқтақ дейін әйгелері балылар, бұл өбетір қанына бағыр үлелі оқтақтыр. Образование, строительство, медицина, әлбәқ тоқтырға запрет тұрар. Онына білі, тұғынан именно патеннақ разрешение на работу лағы запрет тұрар. Онтан договордақ болағына, если он квалифицированный специалист, тұғынан дипломнақ,
брастары да көрөкөдөн, например, олонуктар религиялар, баллар. Этепбит очоону биле Кыргызстандан, Казахстандан, Беларусьтан келбит жумут үлелектерин сөп булади. Оточа кадыр эти арахсар ийин эбиттери же колору ким накара патент надо, онтон ким накара надо. Тохтен онтон офсайнын сөпке же кинилер офсайнын ба келлер дагына кайда бэлерин жаныкта тактыры бу хукуну кеспет тугар. Эти офсай тугунан кепсемди бир характеристиканын курда. Границаны бу Россияга кийде даганы, ону кийде хетте күн ихигер принимающая сторона, да, например, кинеха регистрация лнар, где эти олорор где лягкие те, эти МФЦ-нан, почтан-нан, госуслуган-нан, либо тугунан непосредственно биеха келеннер туророхтарн сёп, эти первичная регистрация болар, хэ, он на волана тугун кюнга турораллар, первичная, турар, он там волана олканитен уже документы комнан кирем брар. Эти ол патент нах поллагана патентыгар. Медицина та нахен надо, медицинские документы ген сертификат об отсутствии ВИЧ инфекции обязательной. Он толера поллагана барда бир сыл действительный. Он на поллагана справка от нарколога о том, что он не состоит на наркологическом учете. Он набили эти справки на илларгар анализ пере хайлдарди. Олегно он набили ми курилден. Хайлар, он на усюхе волане медицинское заключение, олан на тох пар бли специалистер варлар кирелер. Эти ус документа эбехет илитер вар болхтах. Онтон дактилоскопическая регистрация варар, он на кинеха анан анак карта дакта карта ден берелер. Карта скалах, данные фамилия, имя, отчество ол иностранного гражданина, олан нуктах болана уже кине патенга беренче. Онтон ол патен ламбаранте уже регистрация на кирембер ухата ухата хеджер. Антон хорохтор боллана били үрелик эрекел беттер. Например, эн кергене ду огото ду терапевтере ду ага кинер если граждане Российской Федерации, отчаянно кини боллана келен сөп, но эти кирелергер боллана миграционная карта толролдар сөп, оно бо миграционная карта толролдар цель въезда. Үлеликелер кихи, эбэхэд работа дейні тардар. Очағына работандан кене уже қайын бара турар. Онтон уже мен үлеликел бәппін, мен манна жоммур, дальше РВП вид на жительство туттарым, гражданстволым дейі боллақтарына, очағына частный дейні қайылар. Онне нахал бақ бұққур болар, тоғы дейін, хорохтар біле частный тардан барандар, эх, оқ, мен үлелик халабын әбітілер. Ол онның целтан частныйтан работа кэйэн көхүрлі бэд. Бу кэхи төттөрі тақсыян нады, границаны торуын нады, оны төттөрі кирен нады, эмейте ол работа дене. Этені ол оқой дәуеттер, олар тэхпын хөп дейді, оны кэйэн ларибад, это уже не штрафтанылықтарын да, несоответствие цели въезда денце. Он том боллағаны ол РВПГ, вид на жительство атутараллар, он тон уже делалар болады. Например, РВП вид на жительство Илбуджоннорго, бу таджиктар патеннағатлерді, теменік өдет өвінді, бұрыстойду ден. Онтан РВП оны вид на жительство лағына, ол патеннін төләбәт уже наты хоқ болар. Ол разрешите, уже бұл РВП-нан вид на жительство, онын спокойны кені үлелен сөп. Олықтағаны де? Тенек нюанстарын әр бақ, оны қас атын-атын дойдуларға, білейстер тоқпа гражданларға тұс-тұс па тоқтақ бері қайырды. Енді ме ол контролы ме бауыда бар. Эти, например, аннулируй дулдар де РВП ВНЖ деде, разрешение на временное проживание, вид на жительство егінде. Оны аннулируй дымдың көне ғаразы сокращение срокалы дулдар, например. Меха ол не только штрафы, да, беге өлебедегер контролды бұд. Штрафынан әрі бұл баққа ол неразрешение везді дені ұрты бұд сәп, оны выдворение дені де бар, оны сокращение срока ден бар. Олта неразрешение везді ұлы бұд ұмықтарға, кенілер атан кейдбәттер анығызғыға. Бұл тақалар ғанистаны онтын уже кейдбәп бұған қағалдыр. 5 сылғы, 10 сылғы, 30 сүрбе дажыл, от степени тяжести дейі күлдіғы. Отыр чоғына, бұл маңына білі бәйлері аймақтарығар ейін келен баранлар салғы, от чоғына тебілі вид на жительство алалылар, оны өсі гражданство. Оны гражданство ал беріктерін сөп.
А то блин. Помог тебе Эльбах получить. Эльбах тохтарным болар была, дети в упрощенном порядке ген болар кинер. Мандык баратуралар. Бир, например, келер, то даже на гражданство кириаттен, он уже были тогда близкий родственник гражданина РФ пар боллана, а че она кине, те максимум минимум и кигел и гигер уже гражданин был он сёп, если он баратын мандык сёпке баранисбек боллана, тохта нарушение тайн сох боллана. А так нарушение лах боллахтана, конечно, были барата аннулируйданын сёп, отказтанын сёп. Не партия им бирку робит, стебит. Сеп-сеп, ага. И кихлы на ней, а чё она? И кихл, ага. То была холан была? Была холан. Например, келле РВПГАТ уже кергене гражданин Российской Федерации, лыгка. Но келле регистрация турда, РВПГАТ сразу тут тарда, он туда и кихлы көрюллер, и кихлы каниттен ылар, бир сыл оларон надо РВПНН, да, бир сылнан оларда, Антон сразу вид на жительство тут тогда, олкеми кине улялир, и уже тетой. Ну да, и кенарал спокойно. Ага. Бихи было бы, короче, быть. Столичная ига, омук эльбах баракангуляхтер до астары нейн кем беребек келер. Я только кончик катайдар хайдах, я катайдар кем сапедах. Ити болла гана, катайдар визовая страна ди, олен РНР дене, разрешение на работу. Ага. День был. Атын хостер. Атын хостер. Эмие разрешение на работу лаллар, он был рекинергенера бидер отелюллер. Тохтара были работодателлера. Сылгабиде. Сылгабиде отелюр, он туда были визатынан тэхэ трудовой договор тахтар. Сенде мне эльбах нюанстера, то эльбах пайхэ. ВКС тем бар, высококвалифицированный специалист. Ага. Он туда был үш сылгаберилен сөп. Разрешение на работу, он тан обычный РНР, бирылга берілінші. Олын намете работодатель барата әме бияға келін документарын тұттырар, проверка ағалылар, сене бары тұтын документарын. Әне өстелішкені мен бәрбек келі егет. Бәрбек келі, оны тұқтен бар дейте, разрешен на работу ден әп, оны кіркі пластиковай кумағы әп, олынны хұрылыға жар профессия ден. Например, продавец тем болуын сәп, автослесарь, газовик, Китай естерде, тохсервис тахтарде в основном. Автосервис, ага. Бо онда кирен бебек, киме киребейт. Ол кирен кердах бетене ол иностранный испыт хайылырар болар, сваркалылырар болар, да? Онтан түгін көребет разрешениетін, онна продавестен рухтах. Отчего кенеме, амея штрафка тебе, 18.10 статьянын. Онна ол документа аннулируйсыз. Онна бу барты документа аннулируйсыз гынан қалар. Онна хаяндаган уже должен выехать за пределы. Российской Федерации бұлар. Күтана қабетте, қолығы универсальный специалист оқ болуқтақ, ең продавец бұл сұвар болуқтақ. Целенаправленный әйбірі болуқтақ. Бір жүктағаны де? Кейден ұлар тұқтарғыр заявленияларға құрый бұд профессияларынан, оның жөлі жақтақтар. Анта сен тұлықтен астарын кем проверкалы? Астарын кем проверкалы? Роспотребнадзорға. Направление сурух урьям барам бит бу манник бибекеляйте бит, иге ме дополнительно бибекеляйн көрінген. Дякуджик, китайский ресторан бағыты жабарди. Мен қаңласқа омук әлбәқ келер стройкаға, оны бибекелейге до дебіттер, мен қаңласқа ме? Ата бой әппетім күрдік, субботаға, субботаға таққа ғарытты бит, полностью ұлық баратын бибекеляйн, сүйгінен таққа кейіне омугу. Отдел ғағылан бірбекеләйіп біт, на местах тоже ғадем бірбекеләйіп біт, ғайи патрульдарынан үліләйіп тірі, ұлыған автомасыналарынан мүмей көріттәйіп біт, ұлық өте кафелары көріттәйіп біт, бары структура болуңызды бардың әтіне, түкінген көрін бірбекеләйіп біт. Бұл әрі дәқі бестәқі түн әлбәқтір болуды? Икки иностранных игр уведомление тут ипотах. Касаря сылангарыттан ордук үлләйбеттер. Онна, отол, онның үлгейдік кемнер игр, как будто они негде не чистятся бұлдады. Қанна дағаны көстебеттер хаяваттыр, ол хин налог ағылды бат, ол юрлицоға. Ол хин бігі әме, кенене ол регистрацияламбы, регистрацияламбыдың кенне дағаны, хин бір
и как будто не работает по лагере. Богусаста вот говорит, налог кидбет, меня теневая занятость, как бы он так круто. Он объявил направление протокол, то работе, где он нахал. Ага. Вот у меня была она, что он и была урбанит, и метр доллара пятницки. Он обуджен, но бо та дойдуджен на эми. Трудовой договор хоф полагана. Сеп. Ага. Мигранттар оголорун оскулага онна десакка на общих правах алалар до. Дебиттер. Отана эбэт, эти тутер болгана омуккейте, эбэт тохтах, регистрациялах болуктах. Если он на законных основаниях у нас находится, то, конечно, лаллару. Лаллар, ага. Сколага юрнеллер? Болны иностранец, сколага юрнеллер. Главное, по территориальности. Регистрациялах болуктах. Ага, эти иностранец атыгыттар бюджетка налог төхөтөлүүлөрү дебиттер. Хайдах? Налог төхөтөлүүлөрү дебиттер. Эти агын билип патын, иген билип төлөнөр дебиттер. А то эти патын бар, эти 12 тыгынча 9 мөйөк бейін. Эти чисто налогка кирер. Эти бир омукта, бир омуктан, бир рига. Тэгэнэр бэхтэ, инденди? Вот эти индивидуальные предприниматели, меня просто юрхеттер лар курдуктыр лар бұлғайды. Ага, бұ үші ете келбітсе. Ахуат мағағын нарға хантан разрешене ылан агнестрелене салары эти ылаллары омуктар. Эти өттігер тоғы контрол соғуй, қайда контролу бұтуй әбетер бар бұлғаны дебіттер. А, эти бихи часпы болбады. Росгвардиянның жыртында. Эй, Росгвардиянның Өте бар регистрациялар болуқтырыны ме ұлалары болуды. Бұ мигранттар маңына кәлінлер әте үлготаларынан туханалар до материнскай капитал үйін үйіз оғығы ұхайыба үйін дебіттір. Әтіне болуғына әбәғет омық кейді, должен быть постоянно проживающим. Просто для миграционной учета, тоғын күнге әрі болан барын, төрі барын материнский капитал кейін ұлбады. Болуқтақ, әп, мүлі дүрбінен, постоянны проживающий ден алады вид на жительство лақ болуқтақ. Бағар ол, тұн, онлық болуқтақ. Мені өлігіт керімді. Одной ногой граждан России күрдік. Эти вид на жительство. Оны қолыр бігі біл бәпіп ола, бар бұ, қолыр өте білі, әте әпіпі күрдік білі, жоға саймақтары кәлім барандар бұл гражданство олалылар, оны бұл гражданство олалылар, жоңыр қолыр туған алылар бұл ағы. Оны бұл бігі түн күрдік бітіне бәрі мигранттар дейін бұл ақ бітті. Ото мигранттар қандық өмет үлгота бар дойын түргенде Өтейін бөйтігі бөға кәлбіт әбіт, жоннор интерегерге әбіттер, бұғырықтарын төмін бір білеме бүн бітті әп, Мақтанабын, Иван, Лилия, бүйін жұтын әппеттәғ өләғатер, өләғатеттен бұз бұланғыт бігеға кәлін тазыл жұттағы күтігер, кәпсі әбі кетер, кәпсі әбі кетігер, сетегелері бағарып. Мақтал. Қасын әме 12-15-ке бұ әйге берейіні көтіппекке көрерін әтенге болын. Сарсын әйге үйді тұғынан Евгения Арьянова үйтіға. Эфиргі құрсеққа дере.